Le poids des mots. Ah, les mots sont parfois très lourds. On peut faire énormément de mal à quelqu'un uniquement avec certaines paroles. Et je pense que parmi vous, il y a beaucoup de gens qui ont connu cette expérience. Ou encore d'autres qui se sont vus être la victime de certaines paroles. Certaines paroles peuvent même empêcher le début de voir la fin. Et beaucoup ont vu naître la séparation d'une chose qui avait tout pour continuer. À cause de quoi ? À cause d'une dispute, d'un énervement, d'une parole non contrôlée. En quelques secondes, on a brisé parfois des vingtaines d'années. Qu'on le pensait ou pas, ce qu'on a sorti de notre bouche à ce moment-là a été entendu par une personne. Et à ce moment-là, tout a été détruit. La bouche cause bien plus de dégâts qu'on peut le croire. Et les gens n'arrivent pas à se rendre compte qu'à cause d'un mot, certaines personnes s'en vont. Et ouais, un humain, ça reste un humain. Cette personne a un cœur, et si tu lui brises, à un moment donné, elle n'aura pas envie de rester. Il y a des mots qui sont bien plus brutaux que certains coups qu'on peut recevoir. Des parents qui, par exemple, rabaissent leurs enfants très tôt, se verront être la graine empoisonnée de ce fruit qui grandira un jour. Les paroles rabaissantes, on les sous-estime aussi. Premièrement parce que ça touche à l'autre, et on se met très rarement à la place des autres. Comme dit le proverbe, ne fais pas aux autres ce que tu ne veux pas qu'on te fasse. Et quand on arrive à réfléchir comme ça dans la vie, on peut aller super loin. Car rabaisser quelqu'un, c'est lui faire comprendre qu'il n'est pas capable. Et si malheureusement la personne te croit, elle ne se sentira plus capable. Et même si toute sa vie, le monde entier lui dira être la meilleure personne, la graine qui l'a fait grandir, celle qui devait l'encourager, n'a fait que l'enterrer. Les mots ont tellement de conséquences que si on était réellement conscient, on ne parlerait même plus. On détruit des couples, des familles, des amitiés. Et si par exemple notre fils, notre mère, notre ami tombe par terre, au lieu de le rabaisser, parfois il faut lui tendre la main, et de lui-même il comprendra à l'avenir que ce trou-là, il essaiera de ne plus y tomber. Car si à la première chute d'une personne on lui dit qu'il ne peut plus avancer, il n'en tirera aucune leçon. Plus on aime une personne, plus ses mots ont un sens à nos yeux. Et qu'il soit bon ou mauvais, l'impact est le même. Il est tellement dangereux d'avoir notre cœur dans les mains d'un autre sans qu'on ait le sien dans les nôtres. Ce qui veut dire que lorsqu'on aime fort une personne qui ne nous aime pas de la même manière, elle tient notre cœur en otage. Et les mots qui viendront à nous, autant peuvent nous faire énormément de bien, autant peuvent nous détruire. Donc parfois à nous de faire naître la raison pour protéger notre cœur. Donc même si après une chute quelqu'un viendra te dire que t'es incapable, c'est à tes futurs actes de prouver si tu l'es ou pas. On perd des gens qu'on aime et on perd l'amour de ceux qui nous aimaient. Il suffit parfois d'une bonne parole qui ne coûte rien pour faire du bien à son cœur et au tien. Rappeler par exemple à sa mère qu'elle est belle et qu'on l'aime, c'est peut-être difficile au début pour ton ego, mais ça fait naître tellement de bienfaits. Le problème c'est qu'aujourd'hui on ne se rend même plus compte de nos paroles. Avec nos amis, avec les gens qu'on aime, même dans la rigolade, on peut leur faire du mal. Au point d'oublier qu'on a tué des cœurs et on se demande aujourd'hui pourquoi on est triste. Faut savoir que le mal qu'on fait naître chez les gens le fait grandir en nous. Le silence, c'est le meilleur des boucliers. Et si on veut réussir, suffit d'utiliser les paroles du bien. Pour le reste, il y a le silence. Car si tu fais naître les mauvaises paroles, sache que tu en feras naître le regret. Et au fond, il y a quoi de pire que le regret ? Et si t'en arrives à être une personne qui réussit à contrôler sa bouche, sache que t'es pas loin de ce qu'on appelle le paradis. Et la paix sur vous.